Uwesu eju jo wodo yeye. So my sister, ọra sunu da ma rokpa wa re ku. Ọra ene no mo, e so we, wo sunu da me, iwa be ta me di ma. Na we ọmọ ni gha wan nẹ, ọ gha wẹ iyẹn di owa, I gha koko ẹvbo na ọgho mẹ. Na but me setting someone no way because e come me, I don't know. I setting kaka oriome soto. Igwalo I setting no that boy do ya no that pastor gwale no wo me afian afian wi me. E come we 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 me no. Ina ize de in oriome na orion ka gbo wa. Orion na ovi yo mato. So for that simple reason, imai mi aya bere eke the woman. Do my sigene no do madam no. So, my dear, for that simple reason, ikwe, not for evil. Ize de kwe kaka. So the man wey he set this, that is he set this thing, mona ri oku ove. Ve ne otemeta bandespa we i wikpa ne omarokpa. Oga daba bunuku. Ona what to ona daba bunuku ikpa. Ni aya stake away igwalo. Abe ya gbe me mi kaka kaka. E mu de kia but ima gwalo. Mommy, e no se me na re ete owe. Mi ma re wan dere ni omo wa ni ma ra aje re village. E ma na kwe va ori ye. So no give an oro. E doke wa ri. Village. No ekere nọrọ iwa the bush meat. Ya ni awe onta we ni awa silimi owo re. O iwa lo bobo ti zo. Ye ma ya lawo we no di o me vo pa eke no di me ya. Ibie. The woman ige ige iga ige ma gbesan ge gogo no ke dore wa je gbe. Ona do de lady machine odo e. Ye wa ye gbe ya patrol le lo e village kian. O kegere ni no di wa wo wa vie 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 we a. O da vie ni ave ri e ba ya ma ve ri oko ni ya ti be a ti e gi ohun. No o odun odi eyen. Yigo o mese yen. Mi ye ya o wa so wo wa. Ime be tun ibe ge ni. Iwa fi no kuo na, iwa fi no wa, iwa to mo wa vie. Odo ebe eri sende, eri like no je, eri mu ivie, ivie no no kekere ni pa ori wa gba ori, ori wa ilele. Edima ene di no je ya u. One so adure odo emu. Ine ni go ne no ke no do ebe kwa ke no ne no ke dore akate no me go. Be mu na wa e. Ine kwa aduri e. Ọ bụ ya tebe ya we competition. E wa du ọkpari e, amagita, ọdọ e na no, amageta, kọsọ kpọlọ. Ọdọ e na wa ti ẹbọ yọ. Ẹbọ ni ọgbọkwo ni. Deta Maria we do ba, emi okwe competition. No si ojijo egbe. Ere egwu ma ni wa ya wufua. So kele ni adi ya wa. Competition. Atu dege, ọ wa gbokwo ni. Ọ gị du igo mu ni ya. Na ọ te ya gwe, obi edo se be ya we competition. Ọdọ na ati ẹbọ yọ. Onye wo kpe aru we kpe na wa na. Ira me domo. E J E F F na ni wa kpe no me. E Jeffrey. Sister wa, sis, yeah, wa ko ye, e wa da we wa, okay, yeah, okay. Wa enjoy topic wa. Okay, na ra no sa, o wa sa ba de ba. E wa enjoy topic wa, e wo wa ka gwa. Okay, e wo wa ka gwa ka le do contribute yo. Okay, na no we ma le character ma. Carry on. E wa wa me, e me wa wa ta no ma, de ma la wa si me pa ne ma na. Kakabora, God bless you. We see daddy. We see. So, e wa ino. Me be do. Yeah. Listen. Mo ebe sunu mo mi no di oni gi wu ne nu ari kpia ne mi be vun a o. Ikpia da ne mi be vun a o. Ona ri okwo be na me do ri ebe nu kpo gi eva. Wene no ni ekeke ari oni ma ibi a obi edo. Ona ga obi kwale. Okwe nu kpo gi eva ni rorua. Omo ne obi e no di omo pia pa kekan. Ne the woman wa bie ne the man no te ya yo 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 re omi kwe va obi apa. Obi kwale iwa re ne ae o e na ae o akwe ae o ya kwa ae o. Omo na wa kin bedside omo no te kin o kin re. Till tomorrow ebu ni ma ebu e gi no na me ma kin okwo ba ne. Me wa gbe. Ọgbẹni me wa gbe kia. E kia ni. Ae ae na do kin epilepsy. Ogi wa wo ni. Owa do ni o ma ghi tota yo. O bi e kwale ku ero rua. O bi e kwale pa ghi ro wa na. We ga accept any, u just want more money, no ma expect. Otu udeghe, udeghe, mommy. Money, me de titi e gu me gwe gu me. Only why you Ero ya gbigho. Jenny J. Owe ma easy sha, e mi na le runji, e ma, hypertension gbogbo. Ije o. E ma. Owe, owe, owe ga ti e, owe, owe ge no, ije lo kwa ti owe ge no. Ije lo kwa we, omo. Because owe ne, we no kaya behave, you do change. Wes wa complain. Egi ni we no kaya nyi before wa na aro, gba wa gba we va no so anyi eni ya. Oh, Mama, Mama Purity, ti say invite we. Seven apart invite. Sorry, sorry, Mama, no invite you, Mama. Seven apart gbe yo gbere. Ije me no kwa e, owe, owe, ije no kwa e. Oke wa do wu mommy. O wa de, o wa do kegbe, there's ije me no kwa ki o me ne me kebe do nwa. O wa do ki idanyo danyo, anyo vita ba do segene. No do ya wu 103, o do ya wu. Sorry, Mama. Owe, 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 keni yena ka omo do. Omeva. Owe na ma vi omeva. No do ba ye, e yo do ba, do ba ye. Ona ma vi omeva, so, iye vi, iye leli ye ri eze ya okpo. Ye ma ri mi omo, o ri de ona ya so de we. Iye wa khwe la we ze. Ame na iwa ye na iwa fi ame won. Eri a ri mi omo se. Owe, owo gbiyan meva yeze. O ije, ije mi no kwa pa yen, o me ni ro na do won mi ra mi no kwa. Do bi e la bi je me ni ra mi no kwa. Se, keke ni pa, ma ye ti zin, o meva wa gu be do pa. Ije no kwa na wa ke gbege ni wa do nwe keke, nwe keke, nwe keke, wa do nwo se 103 oke do gu. Owi e ya so, iji e ya de kakaire ni e nwo. O de kakaire ni e me na vie, o de kakaire. Ogbe kakando ya master yin. Even abi jima, abi taba be a master abi jima itaba. Iya, itaba bi e kakai yi me no kwa wa agwina. Itaba bi kakai. Owe no, e no we CF ga ni ki. Now, Salobua. Awe mi ari agbari ami, mi bo ari ko mo ye beri, e beri e ba mi. Ewe, ewe. Oh, emi no gbo wa, no gbo wa se, ogbo wa se mi ame. Ada fun we ga mo we ne before we are, ti abodu we, we na te tu e yen ni, we ga o koruko geva. Mi no ya tu e, okay. Aye, aye tu e yen. E Phyllis ni we gi mi e, we so we no pa. Emi ali o wa we, oni na wa call, e bu we wa pe o. Just wa remember where for one. For where? Ke no wa odo si ke gbe o ke. Mommy, one na for. Oni okpa wa we mi obi, I love you ke we, we are, e ku we ata we, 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 I ku he di me ke mu na se. Egbe. We ni ma ka gwan ne wa enjoy ma. Okay, because why can you mind? No say ni ana yo. Okay. Thank you for the gift. Owe ma agba. Okay, sister, call. Ba long throat. Long throat. Mommy o, mommy o. Sister, wa call. Mommy o. Ẹ wá di brother Gwan. Domo, domo, sir. Okay, come. Domo, sir. Okay. Hello, sister. Domo, sir. Domo, sir, domo. Aye o, wa call. Wa, wa ta si, here wa, o se na, Mommy, thank you. So, you know, we go na, eh? Ekele pa na gwa makle, makle. Okuneli me ye. Amakle da. Iji me amani ya na aji me ya fen bo. Okay. Okay. Makle. Yeah. Wave, wave. So, abi the patrol no we gbe la dugu. Because of break, of break. Wa break. Then, the earpiece. Maybe the earpiece. Hello, o clear now. O clear now, that is clear now. clear ne. Okay. We no imagine my sister. Emi wa, yeah, emi wa ta sin. Un pa kan ye me ta ma me. Iye me ya ta ma me. Ina ya go yan ya soto. Okay. I really fight. I really make sure say I pay them back with my bene ngwa me say. Otira me wa ro. Ime wa make sure we wa gbono ni. Even if ye me mi o be Roma na. Or ime me na ipa ina, will you get out of my face? Hatred in he develop in here. So sometimes we need to be careful. Anything in that dog area. Mi na re wo mi. Ya bu je mama se je mo se no ni mana bie. Ba ha mi me ya na bu je me na ya ven bo. Ya na ye me ven bo. Ama bi me be 9 months, 12 months, 12 months. You know. So when I hear the story, when I hear the story wey give no sunu. When I hear the story wey give no sunu, sister, me my wife ye gwana na. My mother, she's no longer alive. My dad is no longer alive. For Tira me no be one enemy, she is no longer alive. That hatred, he even anywhere. I still get that hatred for your children. Era mo we o, o visual way. You know, so sometimes, oh man, we mean, I pray I will get all of us. Wa no daddy. We I dey buy je me, ije me ma gi oku ne, ne la ye bi e ba, ya na je me ven bo we, di je mo si e no ko ni e bi, ije me ha mi me. You know, in one, if we gonna, ije me fe do te, ije mo be ta ma me, ema na we be so, o be te the story ma me, me na ne je me na we dey agbera, ne na wo ke agbera, ne no wa. Ati you get me ah. So, a man, a driver ga no epo ya ri park ya, e park na ya agbe. Epo ba slope na ya agbe. E make sure e wa punish e yo. And if ye na e wa punish if ye wa ve jo. May God forgive me because this me vije. O ma na wo vije me all those kind of rubbish. O vije me na wa make the mistake. Wo wa gwan sin e wa dam e wo wa ya. Na wa make the mistake yo. Wa ge ni ya gwan na me ma no. Wa we gu e gu. Yeah. Well, me, o vije me na, o ma na make the mistake. O pe na wetin ya yo vije me ya ko. Una wo wa do yo vije me ya ko. Na wo gba ye me. That's it. You understand it? Yeah, o pa wo ko pa me. De mi le yo fun egbe ma riri o better. Anywhere we go, wo. So come be most our Benin men, we hear domo gono. And the women here, one women mostly ni travel ne. Yeah, do a copy some character. Ugbo so ya, ma mi ya. Ya ta wa blame me ya. Ikwo no wa mi na. Ya me good at this. Ya me people mind say. Awo ke wo be a take advantage of these women. Why akpaso bi yi pa gborun ai? Gborun ai akpaso bi na gbe. You know, equal all of all, yi pa ya gborun ai. Awa akpaso bi gborun ai. Ah? Gborun ai wu. Agi no e we gborun ai wu. Nobody will ask that question. We gborun ai wu na akpaso bi na yi pa gbe. Nobody no no tani abi. Ikwo na, ya bia no na bia no na. Bo sunu da ya. Nobody will find out we was no sunu. Until you get him here. So, Yeah. Number two, my sister, I know, open negbe, but I know why negbe. What ya gbe gbe. Open no why negbe. Ta wa gbo kan wa mi si to gbe wa gbo ne to gbe. Wa de wo kan gbe gbe. Until you get gbe ano fi obo, o gbe ano fi o, o bi o tin ya fi o ku mi. Wa fi o ten me mi a pe pa because me fi o ko ma be, you know. Okay. O ku o, o gnu, aya go ko gun a. Unu, o gbe ani we. They all know me for that one. Maybe Ezo as no know the one, and they will just call me. I'll just take my fellow man. Yeah, wash you now, you now washing machine. Yeah, you understand? So I take them as a mad people. Ime ya we ma no me. And the rik we so we do no no ye we ya ta English you what they paranoid. There are some people. So there are some people no dey paranoid. Yes, if I so no gume gwa, ya we go na dey paranoid. Or not dey paranoid, eh? I stay from them. You know why? There are some people wa we no guyan gun lagwe gun wetin come wetin we mi ropa. Those are paranoid people. You know? So God help us. We Sonia, wa do mi wo ikwo de bunia no bi bo bi evo ade. Oga nu ya wa modo ya wa bie. A ovu yen wa mu yen tota o da moto. Ovi yen tota ya mu mo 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 re. Ati you get me ah. At the end of the day, e run on any opposite side of here. Every fault eh. Obi sunu dak be so. Ati understand? Eh? Sunu dak be so. Oh, okay. Ya wari ya wari ko ne wari. Ya wari ko ne wari ko ne. Most men na nia. No am we yes, odo am polygamous so. Okpia no me polygamous so. Wo okwo okwo pa bie na. Okwo eva bie na. O ya gwale no se. E soro okpa be Nigeria mare le mi ebe. Ati you get me ah. Okpa be Nigeria mare le mi ebe. Yen ke dore yen ke we dore. Ono se ayo wa oni so ale lo kpia. Yen ga yi wen ikpia ikpia ni bun. Yen yes. Ikpia ni bun. Yen mo bo forgive egbe vere oni. Be me yi me forgive egbe vere oni. La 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 la. You know, he forgive egbe vere oni. So vi ata be Nigeria wo ise we bo na no do ya gbe bo mo fo. Wa ya ti e bo ye no na re ne bo agbe. Okay, I when I do settle work, when don't we go your own okay, ga do gbe we yo. E we na gbe yo ni wa gbe we to wa travel so wa travel pa nenia. Always egbe fi we yo. Meanwhile is egbele ije we no radu wa wa. Ije we do fo wa do so agbole we we. What is the need? Ati you get on the side there ikpea. Eso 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 vi river na. Eso vi river na eh. Okpea okpea soro. Oga struggle gbe. Ikwe soro iya take okpea ni iya take serious. Awe eme geme inwini inwini ajo. Inwini ogwa ke inwini are odelovie. Ede gbokpa inwini inwini ajo. Really? Ugwe na mi okpea no struggle. We do ata we inwini inwini ajo. Owa we break a home no bu. And number two, ikwe so no we church you hu. Or we church. Mani kpe na mi na so you church wo wa mi ni pastor wa we ni mi ni kpe pa vi church de ya you. Ikwo no mo bo mo church you hu. Iya so kpe fear a lot of things. Iya so kpe fear a lot. We have to learn. Minister, many wa gwa bana we. Wa me, wa me, okay, fine. Wa na mwe fun yoto eh. Gba no ni gbo no mwe fun yoto, fun we, fun we ato kan ya ta ma we ni fun we tu we si ayi ba ni. O ma mwe fun ni le. Okay. Vene we bu na ye, iji me, me no wa go we gwa na. Iji me. Ogba so Sunday ro bo ki me do hu me be do we la re we be ki ala be. We ala jale go ma de. Kwa ha kini. Oye kini. No bear. But if you take that one as an advantage on me, it change anyway. Okay, it change anyway. Vene na je na nia. Ve me gwana na working not that even ita. She know. Even you give me where I TikTok na. Even my DM so near wa talo ya wa like platform so near wa talo wa get out. He chat him one of our sister. The one we ta wonu na ye gbe black e ke. Ama kan we we Italy ma ye na we gwa zitalo. Ana we na zitalo we gwa wa gbe. Who gwa ze wa gbe. You don't even know what you know in this country you are. But you are discriminating others. So my dear sisters, emu wata okwo we ni. Okwo we ni we okpa. Okpa awa do we ti emu okwe. Fa anyway, soon we bo anyway. The Nigeria na yeah, so the Nigeria why because me I Nigeria wa give us ya feel Lexus, Lexus mo to ya feel security. Epa, owe wa pe we bo pe we. Epa, ono baby mama we ni. Man. Epa. No, that he baby mama bo kameme. Okay, okay, oh, good. Baby mama bo kameme. But epa, But kameme palo. God bless you, sir. God bless you. Well, we po we my sister. No mama, you can make it. You can make it where imi o ne wo gbe. Yes, imi o so yes, I don't need to lie. Like yesterday, there's somebody that I attack. Ti attack, we wa gwe gwa no there. E wa gwe gwan because all this kind of rubbish man, do community argument, na time I work, you know, so na nia. A we message we una na me are fe we gi committee, which e gele te have committee. Saturday am we at total. Ati we ti mi a. Ono pa yo worry. E to bu kan complain my me. Mo ya o me mi o. Ono pa bo worry. Okay. Yesterday, Sunday, ere me ya la dia, I came out, I think, around to 6 in the evening. E ya la dia, bere kota. So, me na me we, oga are, I cannot mention my brother name, no, oga Joruba. So, only call him, so I went there. So, when I went there, in I do, and I get an hour, na, when no soon. See you. Then, all the people care about your work, we fool. They don't even know where. Your children, they are missing their father. Father love, eh? Always take away. How do you want God to forgive you? I asked yesterday, you know. So all these things, all these things, my sister, eh? Equal. Wa me work bear. Okpia must to the character ma for the beginning. Only equal my the character. Okpia character ma, very simple. Multi week was so week was even one, but when you sapwa equal. Equal when okpia the character. Emi ga sono we. Uwa ta mo okpia. No die. Uta my one na me ah baby. When baby ati va die. Baby, this thing we just do. I not just like am. Oh, can I reply what am I that small thing where I just do? My sister, eh? Oya oge say na bullying. A bully we wa je kuni. O ma neme feel so ma ve, e ma neme feel so ma ve ko we wa je kuni. Okpia, oya, wetin you just do now? I not just like am at all. Oh, well, sorry. Oh, ah, dear, sorry. I don't know say e go vex you. Oh, apologize immediately. Oh, wa dan egbe o, emi o ka no wa o, no wa ta my way, ma like on am no. Ah, oh, well, sorry. I don't know say e go offend you. Uwe ko kevani gbe to uwe kevani abuse o, ni wo gba no me feeling we no. Eh, no, ta ma we we. Ah, just small thing wey I fit do, na you just dey quarrel. Na so you be. Any small thing, na so you go dey quarrel. I no like quarrel. You run away from that. Person, you know, na idiot with capital. Abegbe negbe ma money. Because we're not tired. It's for nowhere. Okay. Yeah, you are free. You are free. I'm not hearing you. Uh-oh. Okay. You are not now. Oh, you are not. Hello, repeat your this. You might have a Okay. Iwi ya ne. Ọ̀tà ni a nọ emi amia salobua. Ọ̀nà ya jere pa ya nọ. Emi amia nọ. Okay, okpia no so, okpia no so kan ya. Okay, okpia no so wa ya mo bo be go we o we agwa kan. For instance. Okpia no mo wo kan ke Nigeria die webo. Ogi se manania, o wo kan nagi. O nag. O wo kan nag. O duda wo kan gi nag ni, o ma ti take e. Ogi le yo ware ya vio e via side. Ona ipari e, ona yara. Ni na ba ni na ge baba make na mu ye, ni ya mu ya ri ga ni make na le. Bo ware, egbo pe re, that person no ya ti. Okpia no we ko nag, yena ya hu do ko ra o go ta oji no. You understand? Yeah, mama. I'm Polygamy we dey talk about just now. Na, okay. Oh, sorry. Sorry. Sorry, I'm coming. I'm on call, okay? That's my lover. Ne ma, Okay, polygamous mi ne me ta we. It's not accept. Polygamous ni me kere my sister. Ni me no pe me na. Ebi e mani wuji me ko. Ime ye condition ya till tomorrow. May I forgive him. I pray may God give me heart one day. May I forgive them. You know, because my mother really passed a lot from them. You know. Ah, okay, no, me, mani vie do, eh? No ma ke polygamy siri, e padomo kada kada, ere gi gbe baba. Wesi, we are contribute to this life and this, Wesi. Like, normally, pa, ma ya fe fe ni ke dori. Uke do mi no ma ke out of 100. It's like 20% ọ ma ke polygamy re. And this polygamy of a thing, ọ gele kabo kabo destroy some family. The kinimakere. Destroy, destroy, destroy. You are right. Either, of course. Yeah, either the second one. Kasi ya wa we ma koko ba tanya me. Especially na do me okay first, the second wife. If you na progress, it be so run on that kind of bit of. Even if they say okay, you are married with her, two hearts, because they no marry with her, equal her, you dey get three hearts. Una man no go ask him, man. Na different friend I take dey look them, and you get different friend of their sick matter for belle. So on your see any measure, oh, you know, not go get another issue. To cut the story short, you see, I be aunt. You see anything second wife, I no dey sit down near them. I no like am. Instead, in my way, I arrow what the way it's not advisable. Second, my sister, I go dey my own. Because e don destroy a lot of families. Some of the families for Edo State. For where we for come. Even Ibo no keke ni ate yin ba wa, wey dey be say they are great. Ukpokpo wa some of them that believe on it, because I'm just seeing some of them. The polygamy that year. Some, it's like competition. You no go fit, emi o we no vije. A we ma koko ba tanya me. Egbe so, some of the first wife. Blessed are those of our fathers there wey dem no marry two to three wife. Yeah, wa agree wa we bi ra vije yang, no problem. Yeah, ya kon yang gbiyan. But you see, oh yeah, got me, or we ne like polygamy, like they no go feel. Yeah, ga ya kore ye gbiyan. I ka we see ya, e go be like competition. Or na every side or na every side or you see and everything. Okay, to cut the story short, abeg. How many family wey be polygamy? Wey be say their papa don kpai, the family still stand together. Abeg, if e dey, I no know, and because I never waka meet am. They still stay together, stand and say, "We are brothers." How many? Yeah. That one. So, my sister, iji me. Okay, kira me okwo pa na do biera. Okay. Only to be another very, very small. For me, error, so, error. Omo na do be another. Sister Damio, man. Sister Damio, Sister Damio, man. Oko no do ba, neri me do ba, iji me. Iya bo ti me no do ba otu sef. So iji me na wa rie ba otu ebe. Thank God oko no to bo ebe pa. Ono do bi omo pa, bi ra pa ka me to bungbe. So when my father died, egbe na wo ke ni ado ga go na ina ta we ikwe because oro wa ikwe wa do figo no na do figo no na ikwe. And that boy sef, the same family wa we oho yo bi ohani e kota ba we when papa of ira no re mana ya bun ya me go se we ira no re. Uwe ne pa we ne ya retire. So use that. Hey, bro. Mana do we bego. Ina tamia mame listen o rame. So mana ne ama you go ne ovira. So that boy, nobody every wo ne we je okpe je wo. So nobody know ya meti boko je ovi okani e eko. Okay, nobody know meti boko yo eko. Like when they know that you know we call him, I call him back. I was sleeping when he called. So almost so that is not maybe no pa or say mana feel the pay, but the pay me feel am I be me really make I worry. Inya woni ma be na aji me vembo. Ni kata ban we or destroy family. We uncle me no ni mi. Me ma ye meti me heart ya forgive you. Iji me mata me me. O ya ve man re village ma ta me me we ge ni we pass through. Wo ga ha ma ve ge ni. Go mo go mo we ni ata mo wa. We ni we pass we ge ni. E me ya ne je me. E ya we so don ni ya e me ya gbera ne. Okay. A man no hu eso wo bo me. E ma di me rest o because igbe ejo. That is when money wa kweti with ni ma. We no also we no maltreat je me. He make sure we react jo. A man ni gele gwe gbina. Any ya mi no anytime ya mi anything also no me ya beg ba wo ku me ya beg ba wo ya mu me. If you think I banner, they will see my picture that will be me. They will see where yet matter. Every time we me over we bo. We am over. No, I go get out of my face. Because that love, or the family, body, and soul. Then my dini, I forgive you. You know, because if we forgive you, I always say, come me, go back. Why I forgive you? Because me auntie, ojo bi oji, enyo bi enye, papa wanga, papa wanga. Because me, I get that belief where any ring aje, my ring ni obi guya. So I know other family man wa be character now. Not only our side though, of the side of it, side of it, side of it, side of it. I met you know, but wa miena, ma ve suru onoku, ma ve suru oneku, family will scatter. Ve me jina nia, ve me jina nia, enwe do me je ba na nia. I me ti me cousin me ba. O wa gbera ya ke enwe do o to me kwen ni. Because back home, kiri. Mana. So do ni ave mi e, wo de, o ma bere me mo ti e we, o te me la re, o wa vi gogo mu gbe. Because polygamous home, o si mi ya kan. Dera me ma ri we, o ni ma bi e. Na ji me, o ba mi me. Re sunu. Ama bi me vi 9 months. 12 months, e kan gba vi 13 months ve ko. E no mo ya we ko ni hin. Eh? Which he want, e na do find out we vo gele sunu. E na do mi o to e. My mother never told me, my dad never told me, but if I need a we am you. Ya we, wana ko wa, we ye mo si, mo si, ro mo, ro mo. Ya ta mi me. You know, there's nothing we hide in this life. Who must to me man on time away. You know. So my sister, you are right. Me marry, me kwe no viji me accept polygamy and me yes, yeah, give wa me. E ti gwa ba me ro le ade. Exactly, exactly, exactly. But why? Yeah, let me happy in my house. Eh? Tabe kami me. Vi ya fe fe, ama vi nwa me, vi ya vi sunu with polygamous home. Na ye, but mo so mi la wo de no. Ado aye gbogbo ale gbe. Ado aye pastor. Those things, ado aye pastor. Ado aye. A competition on a. Ovi po give na progress. Ona e like progressing. Ovi no di oma progress. And every ake we ni celebration. Okono. E money deliver ne. You wa bere jealousy. Even if they dey smile, forget. Jealousy go still dey. But the matter is that we ete so ye raw, but it's very, very difficult to find being like a polygamous on the efe. Again, they take it, some of our parents take and say na richness. If any how you are the great man, no make it cost a lot. Oh, destroy a lot of people, sha, a lot of jealousy. So, ovi po, the first wife I progress. Ovi first wife I progress. The second wife I original way, you want see, you see, ni man. Okay. You see the jealousy will be very high. No, because this Oh, you see, ni man. Ovi po give up, passive in school. Oh, wetin ya yo. And why polygamy ni, they can't get one habit, they can't get, some of the men can't get some kind character, eh? Yeah, wa social era, ere mo, no ti mo. That one I see another matter for polygamy. Avere mo no ti mo. Wey be say one go come, e come dey successful, na that one you dey praise pass. You no come dey even dey look the senior one, even if na small money e get. Some of them will be, that's all they pray. Ah, it's not my attention. Very ya train on, ya train on it. Very ya won on it. But the thing, you know, say normally, ure one, will create a lot of great families in it. Igbo for most waro. Ona ga ila dia we, o si ni me ni mana progress. Ona ibe la dia we, o si ni me mana progress. From there, they call Jogo Jam like prophet wey dey to social media yesterday, they talk about Papa Twins. They prophesy wetin he no know. You can't go jam that kind of prophet. Of course. That's already spoiled. Thank God, we already know say competition is there already. Challenges is there already. Everybody want win. Nobody want failure. Really, Suleiman Taiwo Sabo like toilet in Germany. Ono do say, ono do are France. Osabo, oye gwala the social media, I mean, one boy dey sef, him argue na. That boy na person wey I know very well. Because I want to like, you know, all this Sabo that wa, you need to trust any pastor now. You know, Ẹmwẹ ne irẹn tama Suleiman wẹ, irẹn wa ye toilet, irẹn na gbera train station, irẹn ka ye. Aye wa wo toilet train, ọna emwi ne irẹn ya preach vbe ẹghẹ ni, not say go social media. That guy na my very good, na my brother from another mother, you know. So, my sister, why could you all those kind of things or destroy life of my sort of, Yes, na, you know? Oh, or what the big prophecy in way. The second wife or the first wife. Now the, oh, what? Whereas your problem is not, your problem not built from there. So that's the thing. I don't really know. Electric vbe rre iwinna, e start na my 12 there. Or my 12 there. Ọ wa de a ga, ọ talọ khian vbe phone, ọ talọ khian vbe phone. Ọ talọ, talọ, talọ na do boy na, mo ka to na ko e start na, when no sunu na. Welcome. Iran wo wa, understand me? So, you see where ya tamo see where I come and see you. Ya mi a wa we. Ina gele do mi o. E gele do mi a wa na ta my brother. We no sunu e. Na egbunu yota. Okpia no ono ejo okwu. Owu yo pa okpia yo ji no no zo vie. Okpia no hio ma hio ma na zo vie. O ha mu wa. Let me yo ha mu me o because mi ame. Mami wo no Moses e Moses ikwo no wa Moses na na. Okay, now we I delete four game in order loading. Okay, I delete it. Okay. Hello. Mami kpia. Owe mana ya e no really me of emi ame ro e. Wa jere me me je na me gwa ri okun. O sa ba na egun ya yo bo me ya se no even no ke mo ko. Egbe mo rere wu. So what is the need? You know, my sister, there are many people no wa kian wo wa bere o kian okun ya ya kian okun. Okun. You know, eating medicine, okun no re wa do mo me ge. No, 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 you don't do that. You know, don't do that. Maybe kwe wo pe oteme we oya o pe do ri okwo ba oteme wo wa. E oteme o e o. O ma na pa ba me to bo mo bu je hun ye ba ni re. Do ma na hu iva hun. You know. O pa ba ni. No, no, it's not advisable. Yeah, ikpe wa try never we bonia. Maybe ya no can Italy ma ye. We know all of them now. Kenny Rostra, Kenny Jemmy, we know many of them. Ni kwe ha, ikwe ne bie na ya ya me delete it online. Ni kwe ha, ikwe ne bie na. Oh me, oh we baby mama. No, sabo na punish ya de ne baby mama. You know, de ne baby mama. Oga ke we je wo bo. Oga ke yo ko ni obo, yes. Omo river ni no forgive okwo ni. So omo na ke you wo bo. E position wo pe we no pe a. E ni bo ero o se na ma me pe mo bo to e we bo. Many of them, you know, be talking Nigeria. Wa ke poster ni ambola dia wa wo 65 years, 40 years, 50 years. You know, because Orion Soto, you know, me in Nigeria, ọkpa abo ẹgbẹ kan wẹ mẹ ọwọ wọ wẹ mẹ chemist ní ma gbàgbàjà wẹ ẹ ní ẹ tó na the first and last time ẹ na ẹ tó a hó wọ rí wọ́n tàmá ẹ wọ́n wọ. Wọ́n wà mẹ́yàrá, mẹ́yàrá. Oh, yeah, call me whenever you like. Anytime you want to call me, you are free. The man I'm not fucking If gbèsè sọ́dọ̀ rẹ̀ yóò wà rẹ̀, iná àrò wà wọ̀ ẹ̀ ní ìfọ̀n tó wà ní ẹ̀ máa, you know. So people, ti gbéra wà ẹ̀ ọ̀gbẹ̀nà lẹ́yìn. Ọ ti gbọ́ tí ó wà bàbá ọ̀gbẹ̀nà lẹ́yìn. Because ikú ayé wo ya na protect ye, rest of mind be good, ya na protect ye, they can do and do. But no do ya na break ya. Better women be one be than well, you know. I na tolerate where okpia wetin ye ri we ye ri we ye Jemmy, then you know ya ri we ye Spain, oh ya mo be Austria. No, it's not advisable. You know, okun we si e ba ni ni a, egbe ba na egbe mara wo ni vederio. Come no yo bere we ni self, no yo bere we, only you no take medicine. Okpa but ikwo we mi okpa, unu we ya ta ma ye to boya ri kun yo ye. You know, okpa gbe kan lo bi yo ye. Ogbon so ko be ti o gba we a, oni la wo wo kun sa meme, give me that medicine, de kun sa meme. Kun de gbe wo wo we no gba no ya kun na re. O ya sa gi e. Ori ikwo so to. Ikwo e. Ihwo no, ame ihwo ne kpolo. Ihwo gi me evi se me gbe. Ihwo no orion so to wo da wo pa wa me street we are. You know. So my sister, I really enjoy this topic. Mama Sophia, I really enjoy your this thing. It's time for me to stay with my family. In Madam Adamu, many diligence. Wow, let's see. Oh. Let's see. Anytime, anytime. Why enjoy your topic now? Why could you way? Why one man out of my way, man? Don't we home what adi me call him any go one. But man, I want to when man talk to man, man understand, understand the way. We so when you get no ya ga ku no me no go wa gwa na me asunu ye gbani kere na we no ebini. Wa ya ni ma na me asunu ni ye me ba wa ya asunu ni ra me wa, so no need. So okay, okay, I will be down. I think you get it, man. So go pa be me okay, man talk to man, man understand. All right, na na wa na dem no wa ya be ta wa be ta. Do get ya ta ya ta. All right, time to be with my family. One love, eh? All right. Why go? Thank you so much. All right, ciao, ciao, yeah. Thank you. All right. Mommy, oh. Mommy, ọmọ sí àwa wọn pa ẹ́. Ọkọ eva, wọ́n rí e. Iye eva ni iye gui, no wa ya ri ya wa de. Iye eva gui, o wa pa ye koko je. Ọna eleva, oge iye eva leva ekugbe. And ọdafiyan ijebere ne ya nsavo ọdafiyan ne. Iye eva ni we gbedo koko de ba ọdafiyan ri eva e. Ere ti ya ga je. So, if you na kosi kokodo, the two should, the both side na do kwigo kugbe. Ina do ya bo wa ni ya je. If you na na i rezigo, if you na pa na rezigo, ya na ya bo wa. Igbe so me to te wa bi ebo no, if one maka ije maka pa ka die. E bypass me dia. O me ma. Ume mi ya, iye be gui. Igwa bi ebo no because be ni ya ku teme. For more than 11 years, ni ma gbe bo wa, ni me hon de wi ya gui. De ebo no, de be no ya ire be no. Ima e, awa me we be no ya ire no because e cooperation gi ya. Oh, if you ever cover you. Owa wa silent. Okwa we no, okwa we ma be gbe. Answer na silent. Enemy everywhere. Okwu. Wa be tie la. Oh, no, my sister. I don't want to make this. I don't want to make this. So no climb him and I'm about to rubbish. Awe, kwe va ye fi o e, o de shi nakpa nakpa. Even eva na do bo aro e, we even eva. E ro pa ye pa biyan, e ko pa yan ke ladian. Even eva do pa yan eva ladian. Iya na ho mo do pa, ha? Iya mo se, e zo mo so aro, o se ana we, a mi we no bi. E we le love hin aro, se me ku ta we, e love na e. O da. Ima wa ho da fin do da. Put that shirt. Give me the shirt. O da fin ma hin ri va e, ma e ke no ma ri va e. Ma e ke no ma. Put, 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 go back. Ma e ke no gbe bata. No de, no da ni ya. E cooperation. Awa aro wa na. Wa so we ka e va hin. My sister, e gba. Put the trouser, put the trouser. E ra gbon na. E, a, o no so abo atu re e gba. Ami we no bi je. The girl, bring that trouser, come. E gba. Eri me mi a o, oni me tori me se wa gwi. Wa gha muti, wa gha guan nẹ. Mommy ya khue o, ni ri evba ota. Wait, mommy, call. Oh. Okay, okay. Ya khue ghe, ẹdẹ ko mu nẹ vbe dia. Oh, Wese, you are a lovely sister. Thank you for being with us. God bless you. Amen. Oh, Angel Gbera for now. Where are my people? Irodukun, where ti ye fo? Ige wara pa igwa. Iru la ro di vi kuma rodukun. Wakojo, you know, mama, mama, you know, mi meet ke ru la rodukun. Yo jo gbe so. Maze de ke kose no de yan we party we store me. Yeah, yeah, yeah. Ni ba you borrow mona fe ni bi a vi odukun. Ya we, gena tota ka pa ze we jomo. Okay, brother Tore ne. We say brother. Tore ne, we ya stay ke family kere. Kakabo, kakabo. Awo ni wa pe yo we o. Adafungu awo ya ri we ni wa ti yen ya gbe egun ma to ma. Ah, wow, wow. We say no to away. Egwe egun mo na o. Ave ya wa de na wa we na wa. Yeah, na ye e pa lumo lumo ya zaza kono. So ma wa se no pe na no se ti agbina ni ma. Ẹ ti sọ, mi na mi nina. You are giving me work this evening. Èmi na ma ra where? Na kaputi ne, mi na ma mi boya ma ra ni Jesu. Ija, ẹ ti sọ. Wetin me ati o wan talk. Ẹ ti sọ, go ahead.